Nawb cov phooj ywg na, hnub no ces qhaib nyuj ntawd, qhaib nyuj nej saib ntawd. No mas nyuam qhuav sib nraus kiag tsum no xwb na. Khav tas tas li, nrau ntoo kiag no xwb, nrau tsis tau txaus mas tseem los nrau ntoo kiag no xwb na. Saib seb nej puas nyiam. Khav tas kev na. Tau luag mus ze thiab nyob deb deb pem no tsom xwb. Nyuj nyuam qhuav sib nraus tag, tsam ces nyuj ho ua li cas rau yus thiab tsis tau luag mus ze kiag li. Deb pem no thaij xwb tuav xov tooj xwb twb tshee kawg li lawm. Nyuj loj lawm cov no, nyuj loj tab sis kub tuaj too tsawv tsis tshua haib heev xwb. Kub tuaj ntseg thiab los haib heev na. Tsis tshua kam mus ze kiag tsis tau luag kiag. Tuav xov tooj xwb los tshee kawg kiag na. No ces qhuav sib nraus, Hmoob ib tug dim no ces qhuav sib nraus tag xwb tus no. Qhuav sib nraus tag nrau tsis tau txaus thiab tseem los nrau ntoo no na. Tau luag mus ze kiag. Saib nawb tsoom phooj ywg nyiam nyuj sawv daws nawb. Nyuj nyob rau Moos Phav Xais nawb, nyuj no nyiam los noog tau nawb. Seb puas tib cov kub xwb, tsis tib cov kub ces yeej tsis muaj npa has li. Cov yim zoo nkauj tas tas li, yim xwb ces yeej zoo tas li, tsis zoo nkauj li. Tsis tau li, khav tas tas lawm no. Nrau tsis txaus li mas tseem nrau ntoo cuag no lawm. Tsoom phooj ywg nej saib lawm. Nrau ntev kawg kiag xwb lawm. Ub si, ub si, ub si. Khav tas tas li. Tseem nrau lub pob ntoos no tuaj thiab. Tseem deg kiag. Pob ntoos tseem nkoj cag nyob thiab. Khav tas tas lawm, nrau pob ntoos li. Nrau tsis txaus mas tseem nrau pob ntoos li. Tsib xyoos ntau yuav luag rau xyoo lawm nyuj no tab sis tsis tau kaw kiag li. Tseem muaj hnub muab cab yug noj zaub li no xwb, tsis tau muaj nkuaj thiab tsis muaj zaub. Ces lab de zaub ces pheej muab tso no xwb. Tsis tau pub kiag li. Rog rog thiab mas nrau heev cov no. Li no xwb tsoom phooj ywg na.